gentlemen, the 50,000 rupees is sponsored by Dr. Chiranjan Pator in the loving memory of late Dr. Cliff Pator. So once again, come on, ladies and gentlemen. Batai Justin Ribbon. And to give away, I would like to call upon Shri Paul Yang, President of KKSA Sochong Parish, to convey the prize to Mr. Binong Kro. Ladies and gentlemen, Mr. Binong Kro. Kardom, pini fourth Inter Parish Football Tournament an pini ladak Sochong Parish alongsi pini an angdung bitilo. Lasi labangso along winner ilitum along do, alanglitum aphan puthot adi pon sesena. আপোনাৰ কোনটো parish হয়? Satgaon Parish. Satgaon Parish. আপোনাৰ টিমটো winner নে runner? আমাৰ ছাতগাঁও টিমে winner হৈছে। লাষ্ট ইয়াৰটো ৰানাৰ্ছ আপ আছিলে, সেইকাৰণে আমি ইমান হাৰ্ড ৱৰ্ক কৰিছে তো উইনাৰ পাবৰ কাৰণে। সেইকাৰণে এইবাৰটো আমি আমাৰ টিমটো ছাকচেছফুল হৈছে আৰু এইবাৰ চেম্পিয়ন পাইছে আমি। সেইটো কাৰণে বহুত আমি খুচ হৈছে। কিমান গ'লৰ পৰা জিকিছে? 3-0. 3 by 0. Puthot alanglitum aphan an arju pon sesena, alanglitum runner lone, winner lone, lapen konat parish lone, alanglitum aphan arju pon. Nanglitum abang ke runner ma, winner abang lo? Runners up. Runner. Lapen konat parish pen lo? Nelitum Chokihola Parish. Chokihola Parish. Thank you so much.